yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hte hpring tsup ai nhtoi Hkrismas shani rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai. Dai ni gaw anhte yawng chye nga ai 2021 ning, December shata 25 ya Hkrismas nhtoi rai nga ai, mungkan ting masat da ai nhtoi rai nga ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Hkrismas aten hta e anhte langai hprai a asak hkrun lam hpe myit yu ga, kaja wa dai Madu a man hta kabu gara nga ai kun? Dai ni mungkan ga de Madu Yesu Hkristu yu sa wa ai shinggyim hkumhkrang dagraw la ai lam gaw, hpa baw na matu ta nga yang e, mungkan masha ni yawng hkra kabu lu u ga, Yesu gaw yu sa wa ai lam re. Rai yang, dai ni mungkan masha ni gaw, yubak a tsin-yam, yubak a shabrai si ai ngu ai hpe hkam sha ra ai ni re. Dai majaw, dai ni mi shinggyim masha yawng hkra hte gaw si ra na re ngu hpe yawng hkra hte gaw, tinang a kraw kaw na chye nga chyalu, hkam sha nga chyalu re. Dai majaw, shinggyim masha ni gaw n lu kabu ai. Shani shagu ahkying aten shagu hta myit ru myit tsang myit hkri lit li hte tinang a htawm hpang prat ngu ai na matu, anhte gaw myit hkri lit li myit pu myit ba rai nna tsang taw nga ai ni re. Rai yang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw dan rai nna tsang nga ai, myit n pyaw nga ai, yawn hkyen nga ai ni yawng hkra hte kabu lu u ga, mungkan ga de yu sa wa ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw nang hte ngai hpe tsawra nna, dai ni karai arawng aya ni hpe kau da let, shinggyim hkumhkrang dagraw la nna, nang hte ngai matsan mayan hkrum ra na, hkam sha ra na malai, Madu Yesu Hkristu gaw matsan mayan rai nna, dumsu ulawng ushat wa kang hta e shangai chyinghkai hkrum sai re. Dai ni ning re ai matsan mayan jahkrai n mai re ai mabyin tsin-yam hkam sha lam ni hpe, dai ni anhte langai hprai hkam sha ra ai ni re. Rai timung, Yesu Hkristu gaw nang hte nye a malai matsan mayan hkrum sai. Matsan mayan hte dumsu ulawng ushat wa kang hta shangai chyinghkai wa sai re. Dai ni dai Madu Yesu Hkristu gaw nang hte ngai hpe tsawra ai majaw, matut nna dai ni nni nkri ngu ai ruyak jam jau hkrum let hkam let, dai ni nang hte nye a matu wudang ntsa hta jen noi si hkam let, shi a sai jahkaw nna, nang hte nye a mara hpe dai sai hte kashin ya sai re. Dai ni dan re nni nkri, si hkrung si htan re ai mabyin hpe, dai ni anhte ni hkam sha ra na ni re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw nang hte ngai hpe, dai nni nkri ngu ai si hkrung si htan hpe, yubak a shabrai si ai ngu ngarai tsin-yam hpe, dai ni anhte hpe n kam hkam sha shangun ai majaw, Madu Yesu gaw shi gawng malai anhte a matu wudang ntsa hta si hkam ya sai re. Dai ni Madu Yesu Hkristu si hkam ngut ai hpang e, nang hte nye a matu makoi mayang hkrum sai. Makoi mayang hkrum ai hta n-ga, masum ya nhtoi hta si du ngu ai Satan hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai Karai Kasang re. Dai hkrung rawt wa ai Karai Kasang Madu Yesu Hkristu gaw nang hte nye a matu ra n rawng ai hkum tsup ai chyeju ni hpe mung shaman ya nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe myit yu ga. Dai ni Madu Yesu Hkristu galaw ya ai, Karai Kasang jaw ya ai, tsawra myit, chyeju tara lam ni hpe nang teng sha hkam sha lu yang, dai ni ndai Hkrismas gaw na a matu kabu gara ai Hkrismas rai sai. Dai ni nang dai Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe n chye na ai sha, nang ya du hkra asak hkrung nna, Madu Yesu galaw ya ai anhte hpe hkye hkrang la ai chyeju tara ni hpe anhte n dum n shai rai nna, anhte myit ra ai hku na sha asak hkrung gawm sa nga yang gaw, dai ni ndai Hkrismas gaw na a matu hpa akyu rawng na n re. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai Karai Kasang a tsawra myit hpe kaja wa hkam sha lu sai i? Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju tara hpe nang kaja wa hkam la hkam sha lu sai i? Dai ni nang kaja wa Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju tara lam ni hpe nang teng sha hkam sha lu ai rai yang, dai ni nang n kabu na n lu nga ai. Nang Karai Kasang hpe n shakawn na n lu nga ai. Dai ni hpa majaw ta, Chyum laika kaw yu shaloi, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, nga na e tsun da ai. Karai Kasang a Kasha ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum na, hten bya ai ngu ai, dai ni yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai tsin-yam hpe n hkam sha ra sai. Htani htana asak lu la mu ga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Dai ni Karai Kasang gaw nang hte ngai hpe grai tsawra ai majaw, dai ni ning re ai December shata hta, katsi ai ahkying aten hta, nang hte nye a matu, Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw la nna, dai tsawra myit hte dai ni nang hte nye a yubak mara ni mahkra kaw na mung lawt lu na lam hpe Yesu Hkristu galaw ya ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hpe jen jep yu ga. Nye a kraw kata hta, dai kabu gara ai Madu ngu ai Hkrismat Madu Yesu Hkristu nga sai i, ngai hte rau rai nga ai i, ngu hpe, dai ni anhte galoi mung myit gawn sawn sumru yu let, dai Madu a chyeju hpe galoi mung yin la shakawn nga na matu re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam, dai ni ndai Hkrismat gaw nang kabu lu u ga, Madu Yesu Hkristu na a matu yu sa wa lam re. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe na a myit masin kraw lawang hta shara jaw nna hkap la, kamsham let asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte gaw htani htana asak hpe lu la hkam la na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam, dai ni ndai mungkan hta asak hkrung taw nga ahkying aten hta, Karai Kasang a ninghtoi sakse tai let asak hkrung lu u ga, dai ni anhte a asak madu rai nga ai Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe na a myit masin kraw lawang kata na gaja wa hkap la kamsham let asak hkrung nga u. Karai Kasang matut na na a asak hkrun lam hpe shaman ya na re. Dai majaw ndai Hkrismat gaw na a matu rai sai. Dai ni Hkrismat ngu ai ndai mung nang hte ngai kabu lu na matu re majaw, dai Madu hta kabu lu u ga, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham nna, dai Madu hpe anhte a asak hkrun lam mahkra hpe ap nawng let, asak hkrung hkawm sa ga. Gaja wa nang dai mungga hta dai Madu Yesu Hkristu hte rau asak hkrung hkawm sa ai rai yang, dai ni nambat langai, kabu gara ai ngu ai chyeju hpe nang hkam la lu na re. Dai majaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Hkrismat ngu ai gaw mungkan masha yawng hkra de kabu lu u ga, Yesu Hkristu gaw yu sa wa ai re majaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam mung, dai Madu hta kabu gara nga lu u ga, dai ni mungga ndai hte yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la sai yawng hkra hte gaw gaja wa, dai Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju tara ni hpe galoi mung myit dum myit shai rai nna, dai Madu hta kabu gara nga lu u ga, dai ni dai Madu Karai Kasang tsun ai ga sade, mungkan kabu Hkristu yu wa ngu ai hte maren, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam myit masin kraw lawang kata hta, dai Madu hpe shara jaw ai ni gaw, gaja wa dai Madu hta kabu lu na re, ngu na n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut nna shaman let, jahpaw jahprang let, dai chyeju asak hkrun lam hta matut nna hkawm sa lu u ga, yawng hkra hte hpe Karai Kasang shaman ya u ga.